muri restaurant hari umuryango wasohotse ahantu mu karesitora, hari umukecuru yasunuye isahani, isahani yayitaye hasi, isahani yarakorotse, isahani yikubise hasi, n'ibyarimwo byarasanzaye. N'umuseriveri kazi yarazaniye abakiriya indya, umukecuru yazisanzaje hasi. Ariko wowe uri impumyi, uri umusazi, gute umwana wanje wamuzanira isahani idasa n'izacu? Twe watuzaniye inyama, gute umwana wanje nawe utamuzaniye inyama? Genda umuzanira inyama none. Wari ukwiye kumuzanira inyama. Ni mukecuru, n'umuryango wasohokeye mu karesitora, ngo bose babazaniye inyama, ariko umwana we w'umuhungu bamuzanira izindi ndya hatarimo inyama. Mukecuru yarakaye ku buryo n'isahani ayimenye hasi. Ariko mama, je narakwibwiriye ko atanyama ndya. Sinabikubwiye kubera ko je ndi inyama zimirira nabi. Mama narabikubwiye ariko we ntushaka kunyumva. Umva Oliver mwana wanje, bijya bintu uraba kuri taka zya video zirakubesha inyama ziraryoshe. Ni TikTok mama, ni TikTok. Jere sibindeba, nimba ari TikTok nimba ari TikTok, bijya bintu uraba barakubesha mwana wanje. Zurajya inyama, kumba umwana wirirwa araraba kuri za TikTok utu video abantu bajya inyama biyamerera nabi, bituma rero n'umwana atajya inyama, inyama yaziyumvisemwo nabi. Umwana wanje inyama nk'uko nguko ndikunda zike. Ni mukecuru, umwana yabiravye, umwana ntajya inyama, ntashaka kujya inyama. Mukecuru wo yaraka yavuga ati utari inyama mwana wanje. Umva nyene wibwira abana nabi, abana urukura babwira amagambo mabi. Nimba atazashaka muriki yageze indi ndya atarimo inyama. Vaje simbyitaho, ubundi bose ndagutahura. Ejo ushaka umwana wawe kazakura ari umuntu w'umunyantege nke, mbwira niko ushaka kurera abana bacu. Umva nyine vuga amagambo make abantu bako baratwumva. Jere simbyitaho, nimba batwumva nimba batatwumva je ntibindaba. Raba yirigwara kubitwa ku ishuri kubera ko ari umunyantege nke. Rero akwiye kujya inyama kugira ngo aronke ingufu, abandi banyeshuri ntibaze baramukubita bamuhohotera. Ni mukecuru bavuga ati umwana wanje ni ikizingo kubera ko kitajya inyama. Kandi ukuntu ushaka kurira abana banje je simbishaka, ukura batitesha, kandi nanje shaka ko baba abantu b'imbaraga bafise ingufu zihambaye. Rero mwana wanje urukwiye kujya inyama. Inshuti zawe zirakubesha hari basanga arizo zikosha. Reba mushikawe, reba ukungina zirya, reba kabiri kiwe ubungu wasigasa neza kubera ko ajya ibyo ndamuha, ariko nawe ntushaka kujya ibyo ndaguha. Muzihi yarumvise umugore we ariko aravuga cyane atuka abana muri restaurant. Muzihi yasohokanye umuryango we muri restaurant, bagiye bishimye. Noneho mukecuru yaganguye ngo amaka inyama. Umwana we, umva mwana wanje Oliver, jyana dukiye kugira ngo wasunezeze mama wawe. Ndakwinginze uraza kubikunda. Ni muzihi yadukiye tunzinya kugira ngo wase mama wawe yishime. Oliver yarabyumvise, ni papa wawe abimusabye kangeragitse. Oliver ngo ntajya inyama. Oliver agiye kurya yafashe furusheti yiwe kugira ngo ajye, uko byaranze. Oliver byaranze. Papa sinabishobora pe, umwana ntajya inyama. Papa, ibyo umwana kubwira ntubyumve, ariko birantangaza ukungene utetesha abana banje. Reba nkuba arakubwiye ngo ntabyajya uranumye, wari ukwiye guhaguruka ukamubwira abijye. Umva rero nimba utabijya, nimba utajya zino nyama, komeza wicare turaba tuko turajya. Sawa mama, ndabaraba jewe sinza kuzijya. Sawa mahitamo meza nyine uhisemwe neza. Mama hako najya inyama je naburanwa iki. Sawa riki inwi iyo ji, hama urare wanwe iyo ji, nta bindi wirirwa inzara. Sawa mama, kombe ni mwijoro. Umwana yemeye kurara ubusa kubera ko mama we yamubwiye tutari inyama uraburara. Kana gatoye kafashe indya zitarimo inyama kagira kazihe Oliver. Umva wagwana subiza izo nyama hiyo.
umukecuru we namifite uko nabwira kana gatoya yanse kurya inyama muriki nta mpamvu yo kumuhinga niyemera kurya inyama ndamutumira n'ibindi byiwe byinshi cyane komeza wicare nyine uturaba kungene turya inyama nk'uku nguku ntimukecuru ngo wagira mwere kungene arya inyama bifashe inyama ku ifurusheti yarangije kecuru yahitamiye umwana araye ubusa ariko ibi ngibi baba usonga nyine umuntu ntajya inyama cyangwa se nka kwa muganga barazimubucije kurya biriko baratubuza isukari bavuga ati nimuzosubire kurya iki umukecuru yariye yishimye ariko umwana waraye ubusa kuko ishure bigora mu kubita kubera ari umunyantege nke ngo nta nguvu afise kubera ko atajya inyama ariko umwana we yabwiye umukecuru amubwiye ati mama wacu ndeka jendi inyama miriko nabi ako umukecuru yabyanse kubyumva yibaza ko ari ibya video abana bigo bararaba bajinja zonja abantu zikabamirira nabi abana bagatinya kurya indya rero nibyo umukecuru yibaza umwana watinya kurya inyama ngo yihavura amererwa nabi kumbe umwana nyine afise ikibazo yamubwiye ati jendi inyama namererwa nabi ni kwishuri abana bagiye kwishuri kwako ni mu gatondo rusanga abantu bagiye kwishuri yoyo manika ejo hatsinze nde Tonimbo nubwana bwigira uburara kwishuri harimo na Oliver mane cyo barambwiye ngo waraye ubusa ngo kubera ko bari baguhaye inyama mu byo kurya mangwa nibyo cyane mane nibyo nyene cyane araye ubusa pe ariko rega buri gihe byamabiraba yo mwijoro batetse inyama ubundi Jesse nkunda kurya nta n'izindi ndya mama ntekira ngo mpaka ndi inyama mama wanje mfata nabi ngo impamvu nafise ingufu ngo ni kubera ntajya inyama mama wanje je ubu ngubu ntanguye kumwanga ni Oliver wivuga ayo magambo mama wawe ni umuntu mwiza rika buri gihe hose abakwipfuriza neza ntuzoza uravuga ayo magambo ngo utangwe kuba nka mama wawe ngo ufata nabi umva nanje Oliver hari umunsi mwengira uzokunda izo nyama kubera ko nanje nkiri umwana naranka guplayinga amagame naranka gukina amaje nkoresha za PlayStation P ariko papa arambwira ati mwana wanje ngo ndabyanka birangiye ngiye ndakina game uzi byabaye natanguye kuzikunda ku buryo numvise ngo bagiye gukina amaje uwambire mu gukina pe baratwenze nawe rero ngira umunsi umwe zatangwa kurya inyama nkuko nanje nanka gukina amaje birangira nkunze gukina amaje aho bwawe ngira inyama uzozijya wapi pe ntibyabaho Oliver ari muri babandi batajya inyama Oliver yararabye mwisorori nyine ababyeyi babazaniye ni kwa kundi nyine abana babagiye ku ishuri bakabatekerera indya hageze amasaha yo kujya bakagenda bakaraba ibyo ababyeyi babazaniye ubundi bakarya Oliver yarapfunduriye Oliver usanze yibike kutangaye raba ibyo bantekereye inyama za sosiso barangije bampa n'amata bantekereye ibintu ntakunda reba zahamba basizijemo ibintu by'ibinyama kandi nanje tabyo njya barangije bashiramo n'ugwandiko agakete Oliver yaberetse agakete reba mumbonera hari ikibiki n'ingufu zo kubisoma bizirananiye pe ngiye kubwirirwa nibuke neza ko Oliver mu ijoro atariye Oliver mu ijoro ntiyariye kubera ko bari bamuhaye inyama aranka kuzirya bamubwira ati shakura rubusa hagiwe no kwishuri abonye bamuzaniye inyama mucuti we yatangwe gusoma urwandiko Oliver mwana wanje reka nizere ko uyu munsi uza kumererwa neza kubera ko nagutekereye ibyo kurya biza kuguha ingufu Oliver ndagukunda yari mama wawe ugukunda cyane Oliver mane ni mama wawe narimbitse ubundi umuntu yanekerera ibyo kurya nk'ibi ngibi ndabizi kari mama ngo abashaka nzoba umuntu w'ingufu w'umunyembaraga ngo umuntu ngo naho nzomuba ngo ndinya ni mukecuru abo bari kumwe nyene barabye ibyo babazaniye bahako Oliver nyene ntobwirirwe mwana ifata kangaka bamuhaye kapomo Oliver yaraye ubusa yaragiye no kubwirirwa ariko inshuti ze zimuhaye twapomo mwana tumuremere natwe ntabwirirwe mwana ifata umuhwi
Oliver bamuhaye umuhwe. Oliver yarumiwe. Bananje nyene bari bantekereye akajuice karimo isukari nziza. Karakanje ariko ubu ngubu kagiye kuba kawe. Oliver yaragiye kubwirirwa. Atazi ahandi aza gukura ibyo kurya. Ariko inshuti ze ziramuhaye ibyo kurya. Mani murakoze cyane pe. Mwe muri abambere. Iyo ndi kumwe nawe, iyo ndi kumwe namwe mba numva nishimye kuruta ibindi byose. Oliver yo ari muhira ntugwamo mama we basirira batukana. Ko mama we mubwira nabi. Ako sorry. Mama we mubwira nabi avuga ati inyama. Ariko Oliver inyama zaramunaniye nkuko natwe ya amafiriti yatunaniye. Barakweka ni mwijoro. Oliver yavuye ku ishuri arataha. Yaratashe Oliver. Rero bisani mama wamuzaniye yasanze amuzaniye isaha natanyama ziriho. Ibyo Oliver ataramenyereye. Mva Oliver mwana wanje. Niyo mvuye ibyo nagukoreye byose nanipfuje kugusaba imbabazi. Imbabazi mama. Cyane. Uzisaba jewe. Cyane gose pe. Nijoro nakwitwayeho nabi ndagutegeka ibyo gukora ariko nasanze atari ibintu byiza pe. Mwana wanje nahisemo gufata umwanzuro nkubwira ati tangura ubeho ubuzima wishimye wewe ku giti cawe. Atarije nkwatiriza ngo ubeho ku uwoya. Oliver biramucanga. Yaramenyereye mama we mwijoro amuzanira ibintu by'inyama mutuka. Ariko abana mama we yaciye ugufi ariko aramusaba imbabazi. Cyane nyene ndabikubwira Oliver yaramubaje ati mama ni byanyabyo yuko urambwira. Cyane nyene. Nimba utajya inyama ngo nta nyama nzosubira kuguha. Oliver yaragiye kwisana ariko. None ko saa sita nabonye wantekereye inyama. Kubera iki wantekereye inyama n'amata kandi uzi neza ibyo ngibyo katabyonja. Mbabarire cyane. Nyine byabaye naje ndabisaba imbabazi pe. Ndabisaba imbabazi. Ndabizi ko wiri bushonje. Ariko ubu ngubu naguteguriye ka salade. Ujye neza wowe unezerewe. Ubona peti mwana wanje. Nta nyama ziriyijya. Oliver yatsa kubyemera. Utongwe gusuragura mu byo kujya araraba arabeka tanyama bamushiriye. Oliver yararabye neza yasanze inyama mu byo kujya bamuteguriye. Oliver yasanze inyama yataye fourchette hasi. Yarotangwe kwizira ngo mama we yahindutse. Ariko birangiye abonye ko mama we atahindutse. Kana babukana karabirabye karumiwe. Papa birebe. Mama wanje yambeshe yanshiriye mu nyama. Wapise inyama nyinshi n'utuntu duke yasi inyama n'ibintu bisa n'inyama. Oliver arangije reka nkwereke ngo si inyama ibi ni ibiki mama ibi ni ibiki nakana karumiwe. Nikazi ko mama we atanyama zosura kuguha Oliver. Rero Oliver guhera ubu ngubu ndarambiwe kuza ndakina imikino nawe. Nako bwira ibintu kansubiriramo kamvanga. Uranyumva? Mu gihe ukiri mu nzu yanje utegerezwa gukora ibyo ndaguha byose ukuri. Rero mu gihe ukiri mu ino nzu utegerezwa kurya ibyo ndaguha byose. Ibyo natetse utegerezwa kubirya. Mama kubera iki ibingibi nkora? Kubera iki ibingibi binkora? Kubera ko nyine uri umwana wanje nkeneye kuba umunyembaraga. Utegerezwa kurya inyama kugira ngo ube umuntu w'umunyembaraga. Uranyumva? Pana kuzurishinga zya video berekana kungena inyama zigwaza abantu batazijya zishobora kubica. Wewe wumvise ubwoba. Wewe nturi mwabo bantu bari inyama bapfa. Uranyumva wagwana we. Watanguye no gutibiro manza wirabi. Kungene wari ugaragara kera sikubusa. Ubungu bo wamenga ntunze umuzimu mu ino nzu. Mama. Uvuze kutanguye kunyita jindi umuzimu cyane. Sawa nta kibazo. Asireka ndabavire mu ino nzu. Ariko basanga ariho mwaronka amahoro mama ndabaviriye mu ino nzu. Ubundi sindibaza impamvu bakomeje bongumiza mu ino nzu kandi mutanyishimiye. Kubera ko ndabona wewe ntunyubaha nk'umuntu. Riga mama je ndi umuntu.
uri umuntu nyene ariko nimba utangwe kuvuga ati ushaka kugenda mwino nzu uveho dusige genda. Mva umuvyeyi reka kuvuga ayo magambo ku mwana wanje umutse abonye umukecuru atangwe kurengira. Gute wakora ibi ngibi umwana wanje ngo mwirukane ave mwino nzu nkaho menga ntitumukunda kubera ko ubikora nkande ndabikora kubera ko ndi umuvyeyi we ndi mama we naramubyaye ntegerezwa kumubwira ibyo akora byose akabikora tabikoze ndamwirukana. Kana karabyumvise kakana gatoya karabyumvise katanguye kurira uyu mwana wanje hani wirira kubera ko kurarira. Kana kumvise ubwoba kabonye mama we kahora gakunda kazi ngo umuntu atekereje ariko aravuga amagambo mabi. Mama ndakwinginze ntiwirukane Oliver ntadusige. Kana kararize uyu mwana wanje papa yarakegereye oya nta hantu nahamwe ari buce. Oliver ntaza kudusiga siko buri kimwe cyose kimeze sawa rero wirira nturire. Akana kari gatanguye kurira wabonye ukuntu abana batangura badutinya tuza sha mu rugo tugatangura kuvuga amagambo mabi naho abana bahera badutinya rega. Raba umwana wacu atanguye kutwanka kubera wewe atanguye kurira kubera wewe uri bwabone n'umwana ariko ararira kecuru yabuze icapfuga ariko kubera wowe wararitse mumbabarire kecuru byaramurenze. Kana gatanguye kumutinya kubera no majambo ariko aravuga mabi. Kanaho nyine usanga umwana ntiyahora gutinya ariko yutashe kana gacikinyegeza kaze no kukuramutsa buka kagutinya kubera ko nyene kaba kumvise uvuga amagambo mabi yishitse mu rugo vuga ati zino njone nkazishitse mu munyu. Ba mwana wanje byose bimeze sawa wirira nakana kecu yaribonye ko ari karakora amahano abonye nakana kahora kamukunda kamwishimira gatanguye kumutinya yarabye njya yashizemo inyama yazinyagijemo kugira ngo Oliver zige yumve ko ziryoshe taribi yaba. Mu gihe ukire mu nzu yanje utegeza kugira ku mabwirizwa yanje ni mukecuru ati mu gihe uri kiri mu nzu yanje utegerezwa kugira ku mabwirizwa yanje. Yafashe yasahani zirimo za nyama iriye yahaye umwana we Oliver urabe witonze rangije afata za nyama azishira muri kakuma gasya kakumishizemo ibintu kabisya bigacika ubufu washiyemo ibintu by'amazi ibintu bigizene bikaba juice bikaba igikoma. Simora mu byumva ngo igikoma cyavuka. Yafashe zonja zarize mu nyama arangije azishira muri kakuma atangura gusya yarazisiye. Mukecuru ari byo rekrapanga papa nawe yatanguye gukinisha akana yarabonye gatanguye kubatinya atanguye kwakinisha akagaruze mu byishimo kana katanze bari pa yibiraba akabona papa we ntaribi mama we ari byo arikarakora mukecuru ari byo arikarakora. Kana katanguye kwishima mukecuru yaje gukora ibyakora yaraje mumbore natebye hari ibyo naringiye kubakorera ni mukecuru Oliver nawe yararabye ariko ibi bintu mu mamazanye pararaba ariko umva ni mubigerageze pe nibyo nariko ndakora biraryoshye cyane. Na mucuti wanje yabinyigishije kubikora biraryoshe cyane ino ni juice cyane iryoshe kubi cyane rero navuze ati reka ndabibatekere arabisha twe turazi ibyo yararimo yafashe zanja zirimo inyama arazisya azikoramo juice kugira ngo Oliver ajye ku nyama ngo agire ibiro. Oliver yarabirabye karumiwe akana karabiraba karumiwe
barabiraba banyene nababwiye ni inshuti yanje abenyigishije narabyumvirije numva biraryoshye pe muraza kunshimira muhejeje kubinwa ko turazi harimo inyama kandi Oliver akojeje ikintu mu kanwa c'inyama byamumerera nabi ni babandi usanga kwa muganga barabujije ibintu byo kurya Oliver nawe yarabwiye ababyeyi yababwiye ati ciyo ndi inyama mererwa nabi barase kubyumva mama we yarase kubyumva avuga ati ni ya mitatu yibyana wana Oliver yaranweye Oliver nweye yumva ntibisanzwe twe turazi ko harimo inyama kandi Oliver ntahuza n'inyama ntajya inyama ariko bino bintu ndabigerageje umenga harimo ibintu by'inyama ni papa wapi nyene n'ibintu bisanzwe bimota nk'inyama ariko si inyama Oliver wowe yatangwe kumererwa nabi Oliver yarahagurutse Oliver yikubise hasi muze birabye Oli muri we akana kamagaye Oli akana katangwe kurira kamagara Oli we Oli babonye yikubita hasi ubikoze ni mukecuru we yashaka kurisha umwana inyama yumve ko ziryoshe niye mutuze wana kamu down Oli arameze neza nibyo ariko arigirisha ese kurya inyama nibyo byatuma amererwa nkuko nguko Oli arigisha hamagara icinda rimwe wapi sinayihamagara Oli ariko arigirisha Oli ni mutima ndavuze hamagara icinda rimwe ni muzihe hamagara icinda rimwe kecuru abonye bikomeye yagiye guhamagara icinda rimwe ahamagara ubutabazi hazi ambulance Oliver ameze nabi Oli ntari karavuga hano wapfa ambulance zarahaje ariko situzi ko Oli aza kumererwa neza kubera ko kwa muganga bakubwiye ati bino bintu ntuzosubire kubiki ukabirenga ko kabiki wanapfa umva muganga reka nezere ko umwana wacu ameze neza atagwaye byacane umve nawe mukecuru yahora abwira umwana we nabi akiri muzima ariko ubu ngubu umwana waragwaye atangwe kumenya agaciro k'umwana we byane bavuga ati uburyo umenya agaciro k'ikintu mu gihe atacu gifise niho umenya igiciro c'ico kintu fati bwabo wundi ca kintu canke umuntu yagwaye wahora umutuka akagwara bakabwira ati ubu ngubu ararembye ari mu bitaro ntiwaraba watangura kuvuga ati no nkubona mufatira nabi ki namubwira nabi ki akize mana yanje namusaye imbabazi wundi umenya agaciro c'ikintu mu gihe atacu gifise baje kwa muganga we nta kibazo byose biraza kumera sawa ariko umwana wanyu twasanze ari muri babandi batemerewe kurya buri kintu cyaje cyose cinge umva amajambo n'abaganga bayibonye ariko Imana yakoze kuba mwatabaje ubutabazi hakiri kare none muganga kutwumvise uvuga ngo umwana wacu ntiyemerewe kurya buri kintu cyaje cyose ni nk'ibiki inyama kecuru yarumiwe muganga warababwiye ati umwana wanyu ntiyemerewe kurya inyama uya muganga uri kurakina pe utataga inyama mu buzima bwiwe uyibyo ngibyo ntibyabaho pe ategerezwa kurya inyama ni mama bacane gusa ndabyumva yategezwa kuzirya ariko ku bantu bameze nka Oliver ntibemerewe kurya inyama kubera ko ibyo bintu bita inyama kuri bo ni uburozi bwanabica example ibinatoja harimo inyama n'amata ibyo niyo bijya kandi siwe wenyine hariho n'abandi benshi ibyo ngibyo batabijya tubibabuza hano kwa muganga nimba mwahora muyimuha mumenye neza ko ari uburozi kumbe bayimuha Oliver akababwira ati ibyo ngibyo ntabyo njya Oliver akababwira ati ibi ngibi ntabyo nojya byamerera nabi akanka kumwumva kumbe Oliver yarari mukuri banse kumwumva umbaje yarabimbwira nkanka kubyemera nzi ngo niba abana ya mikino y'abana
naranka kubyemera. Bino bintu sinzi uko ngine byagenze. Nyene yari inyama yikubita hasi kumbe niwe yazimuhaye ku nguvu. Nawe ari byabiriye kubera ko tabya yarazi byari muri G yabipfungaguye. Ariko birambabaza cyane mbonye umwana ko ngina atanguye gutibiro ubwa mbere yarabyibuje cyane pe. Afise akabiri keza ariko ubu ngubu yirwa yigunze umubiri watanguye kononekara. Nanje nkibaza nk'umubyeyi kubera ko umwana wanje ari karatibiro. Ntabwo ati ni kubera atarya inyama. Uya mubyeyi inyama zizo zituma umuntu amererwa neza arika. N'izindi mfungurwa umuntu yazirya akamererwa neza akagira ubuzima bwiza cyane pe. Atari uko ari inyama. Kubera ko ikintu cyo nababwira umuntu ashobora gutibiro atari kubera inyama cyangwa agatibiro ari kubera inyama. Rero biravana n'ibihe abarimwo uwo muntu kubera ko hari ibintu byinshi bituma umuntu atibiro. Ugasanga yonze, ugasanga yatanguye kumererwa nabi mu buzima kubera ko nk'ikintu cya stress. Mwibyo bintu bituma umuntu atibiro na stress zirimo. Nyine ibyo muganga ariko aragerageza kubabwira karababwira ati birashika ugasanga umuntu afise stress, ugasanga afise ibibazo yirwa ahantu yigunze yiyumvira ibibazo cyane ibibazo arimwo bikamucanga nawe nyene. Kenshi be nabo bantu usanga bigunze barantu hamwe bafise ibibazo cyane bagoma biyumvira akenshi biro biragabanuka. Bene arabye n'umwana wanyu ndamurabye mbona nawe nyene bisa nkaho abayeho ubwo buzima bwo kugira ama stress byo kwirirwa yibabaye ababaye cyane yumvira ibintu mana yanje ndagowe mana yanje nakoze ibiki. Umwana wanyu namurabye mbona mu maso afise agahinda mbona ari mwabo bantu ndiko ndababwira bashobora gutakaza ibiro bari bafise ibibazo cyane bigo bariyumvira ibibazo ama stress ibibazo by'ama stress gusa. Mukecuru wacu yavuga ati mana yanje nakoze ibiki. Mukecuru wacu yibuka ko umwana we yanezerwa iyo ari ku ishuri yataha. Mukecuru akazara mutuka avuga ati wacana we wacana. Bigatuma umwana jano ha wenyene guma yiyumvira avuga ati simbayeho kubera iki. Nyine akagira stress akagira ibibazo. Nibyo muganga ariko arababwira. Rero mukecuru yibutse ko ari watuma umwana we agira ibibazo bigatuma yiyumvira cyane ndetse bigatuma na bya biro harabona umwana we ari karata kari kubera we kubera ko yamamutuka bigatuma umwana jano hawe bigatuma umwana we aja hano hawe nyina kigunga. Reka ndabahandurire nk'ababyeyi ni muganga ati reka ndabahandurire nk'ababyeyi. Muri iki gihe dusigaye tubona abana bakiri batoya b'abajene bakora ibintu bitajanye pe baja mu nzira mbi cyane twabahanura bakatubura nk'abasazi. Ariko si buri gihe bama bari mu nzira mbi wapi bashobora kutubwira ibintu ntitubumve kubera ko tuba tuzi ibyo bavuga byose ari amafuti. Ariko si iminsi yose bazovuga ibintu by'amafuti. Nyina mu majembo make umuganga ashatse kuba tahuza basobanurira ati anabahanura ati abana banyu buri gihe barababwira ibintu mukabyanka kubera ko mubavuga ati ibi ni ibyana ibintu bivuga ntitwabyemera. Ariko ngo si buri gihe cyose bama bavuga ibintu bibi cyane canke ibintu bitajanye wapi. Nyine muganga icyo ashatse kubabwira ati nubwo abana bama batubwira ibintu ntitubumve ntitubyiteho akenshi hari igihe batubwira ukuri. Nyine mwibuke neza ko na Oliver yabwiye mama amubwira ati je singa inyama ndi inyama zamerera nabi. Ariko umubyeyi yanse kumwumva avuga ati ugo n'ugwana. Buri gihe ibyo nabyo bisigaye byitwaza ibintu bagakora ibintu bibi cyane nta mpamvu yo kubumva. Umubyeyi yanse kumva Oliver bitumye Oliver aja mu bitaro. Nibyo muganga ariko arababwira avuga ati abana nubwo akenshi batubwira amafuti suko nabo nyine batatubwira ukuri kuza turumva abana bacu ibyo batubwira. Oliver yarabyutse arabye ahantu hari yari kanze mama ni mwana wa
mama we rero abyabona Oliver yabyutse yaratanguye kurira yumva n'ubwoba avuga ati nije niciye umwana wanje yarabyutse yatanguye kubona ko Oliver ari w'agaciro mu buzima bwe mbere yaho ramutuka cyane mama uri ngaha cyane gose Oliver umwana wanje mbabarire iryo jambo yashitse abwira Oliver umwana wanje ndakwinginze mbabarire ibyo nakoze byose byari amafuti mama ndagukunda umwana wanje cinda gukunda birenze uye mama nta kibazo nanje sinkwanka ndagukunda Oliver yarabye kungine mama wari karanezerwa analira umva Oliver cinda gukunda birenze kuruta uko byumvira Oliver yararabye mama reka twibagire ibyabaye hahise kandi ndifuza ko Imana yamfasha wakomeza ubaho nk'uko nguko ndikunda kubona muri kano kanya mama we yarumiwe nyine Oliver mugiriye imbabazi mama we yarasabye imbabazi abubwiye ati Oliver mbabarire byose n'amakosa yanje Oliver yamubwiye ati nta kimwe mama ndagukunda cyane mama wamubwiye ati mwana wanje nije ndagukunda cyane Oliver wamubwiye ati mama reka nizire kuzabandanya ameze nk'uko nguko ndikunda kubona muri kano kanya kuko Oliver yarabonye mama we amwishimiye mama we yahindutse ari karanarira kubera we amusaba kuguma ameze uko nguko abe umuntu mwiza ariko twe twabonye ko mukecuru yatanguye kwicuza ku byo yakoze atari ibintu byiza ndetse mukecuru yatanguye gukunda umwana we abonye ko umwana ari uw'agaciro ari uwo kwitaho rero ngo agene kumutekera agiye guteka kamubaza Oliver ngutekera iki kubera urukundo rwagarutse hagati y'umubyeyi n'umwana ngo natwe basize Oliver akize bane mutabaye ndetse n'ababyeyi bihanuye babonye ko ibyo bakorera umwana we atari ibintu byiza ibyo bakorera umwana wabo atari ibintu byiza ngo nanje ndakeka ko uyu munsi nuko nguko agenze nongera nshimira abamaze gukora subscribe mwese kuri no channel ndabashimiye cyane nongera nibutsa n'abatarakora subscribe mwese muyikore nonaha kuko no ku munsi w'ejo nzahita mbatamo na kandi gasobanuye k'urukundo kanaryoshe nongera mvuga ati yari Tavo nk'ibisanzwe Imana ibaho umugisha ciao ciao